Информационные итоги дня подводит программа «Новости». В студии Зураб Центроев. Здравствуйте. Проблема со стажем решена. 20 лет спустя в село Октябрьское пришла вода. Стройка оттаяла. Фонд имени Кадырова выделил строительный материал в помощь малоимущим семьям. Бермудский треугольник. Куда пропадает школьная мебель? Ну, что я скажу? Сейчас вы увидите то, что есть. 20-я школа Грозного вновь в центре внимания. Кого-то лечат, а кого-то калечат. Сильнодействующие препараты как самый доступный наркотик. С аптечными наркоманами проводят разъяснительную беседу. Благо цивилизации, которая для жителей Октябрьского стала пределом мечтаний. 20 лет они ждали воду и дождались. По поручению главы Чечни проведены работы по водоснабжению населенного пункта. На официальном открытии водопровода сельчан поздравила лично глава региона. Уже много лет Хайда Ахмадова, как и остальные жители селения Октябрьское, была вынуждена покупать воду. Запасов в колодцах едва хватало на хозяйственные нужды. Сегодня у всех домохозяек большой праздник. УьтӀахь гӀу хиларна кӀелхьардойла, а вуьшта бала оха оьзна ца йолчу юьрта оьзна бала. А хӀинца Делан къинхетамца хӀара хи догӀуш доладелла, хӀара хи хьадиллийтинчарна, хӀара дилла дагадеанчарна массарна баркалла олуш ду-кх тхо. Вай паччахьна хьадаьлла долу беркатна, хуьлуш долу гӀуллакхашна, и мел бина бу балхана Дела реза хила ала, Дала тӀаьхье беркате йира, Дала сагӀа дойла цунна мел лелош дерг. Дала мукъ лахь тхайга долуш агӀо, тхайна цо беш болу йохк-къаман цхьа жимал тхаьш дуьхьал дахка хьовсур ду-кх Дала мукъ лахь цо бохуш долчу хӀуманна. Водонапорные башни, впрочем, как и вся система водоснабжения, были повреждены в ходе военных действий. Острую проблему села подняла сотрудница телеканала «Грозный» на прошлогодней пресс-конференции главы республики. Рамзан Кадыров сделал соответствующее поручение и назначил ответственным Ису Тумхаджиева. После этого в Октябрьском работа закипела. С тех пор прошло чуть больше двух месяцев. Сегодня глава Чечни приехал лично поздравить жителей с этим событием. ХӀокху бахархошка кӀентий долу ала дехар ду, хӀунда аьлча хӀоккхул хи доцуш юрт хьийзина дона. Бала бакъдолуш дона, хӀоранна а дона, шен аьтту бег бен дан ца ло-кх вайн дона. Мел а чӀогӀа хьуна дан лууш хилча, дог ойла хиларх, доьзалехь, тӀаккха шен дахарехь хӀора дага, шен дахар ирсе дийр дара. Делахь цуьнан дахарехь дуккха кхачам бацарш хуьлу дона, тӀаккха дуьненан даьхни дона. Оьшуш вац со бахахь, дуьненан даьхни ца хилча дахар дона, тадала хаза дӀа ца далахь дона, цундела дона, вай мохк, вай республика дона, хӀинца кога меттахӀуттуш хьаболуш бу, цундела дона, тӀаккха цхьацца ярташкахь хи дала йиш хуьлу, газ йига йиш хуьлу, детский сад йиш хуьлу, тӀаккха тахана дона, вай хӀокхахь долуш долу юьртахь дона, тахана вайга хӀокху хи дала делча, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу дона. Вай даккхий дезаш ду, Дала ша хастам бича, диканехь сов дохур ду, бо Дала мукъ лахь дона. Вай хӀокху юьртахь дона, дӀа ца хьаьжча гуш ду вай, цхьацца дона школа хӀокхахь ю, детский сад ю, маьждиг ду хӀокхахь, тиша ду, хаза маьждиг дийр ду вай хӀокхахь, некъ ца вон дийр ду, нахана аьтту бийр бу вайн болчу кепара дона, Дала дона, вай вовшахкхетар даггара дона, шен дуьхьа хилийта вай дона, Дала беркате дойла дона, Дала дона, массо а вочунах лардеш, ирсе дахар дойла хьуна, Дала аьтту бойла шуна, къинтӀера довха хӀинца долуш хьийзина дона. Прочитав молитву дуа, старейшины села вместе с Рамзаном Кадыровым в торжественной обстановке открыли новый водопровод. Беркатен Дала йо хӀара наӀарга. Валлахь, Дела, хьо волуш ву. Ца вахара кхин. Рази вуй хьо? Муха вац, ай, хьан баваре тема да хьо ша дийна. Ан дас туй. Накъа баьккхина дӀаболойна болуш болу никъ. Юха а ца валуш. ГӀорт Дала хьуна ницкъ балла шай. Шовхале донни мацах ларучу. Дала аьтто бина хьо, хьайн куьйга кӀел болу тхо а лело бойла. Харцой, бакъой, хьараме хьанал бахуш долу ма а дазин догӀна Дала аьтто бойла. Хье хӀокху нахе хьо бане хьагулбале. Дика нах бу хьуна кху юххе. Ишкол ю хьуна кхузий, маьждиг ду хьуна кхузий. Больница ю хьуна кхузий. Детсад дина кхайча ца маггал дика. Адам, валлахӀи, девдаш дац гӀовгӀа шас барт бу, Дала аьтто бойла. По словам специалистов, давления в трубах будет хватать на то, чтобы обеспечить водой 15 тысяч человек, тогда как здесь проживает всего 3500. Строителям пришлось проложить 6 километров водопровода. И хотя работу усложнял твёрдый грунт, они уложились в срок. Луиза Батыжева, Халид Маусаев. Новости. Бермудский треугольник или просто мошенничество. В 20-й школе Грозного происходит странное явление. Как рассказал автор сообщения, написанного главе Чечни в соцсети, столовая мебель здесь то появляется, то исчезает. Рамзан Кадыров незамедлительно отреагировал на просьбу разобраться в происходящем и отправился на поиски школьного имущества. Слово Азе Исаевой. За последнее время 20-я школа не раз оказывалась в центре внимания. Сначала бандитская вылазка 4 декабря, меньше чем через месяц праздновали ее восстановление и открытие. В феврале здесь встречали полпреда Сергея Меликова. Сегодня Рамзан Кадыров посещает учреждение не по такому значительному политическому поводу. Если верить сообщению, которое главе республики написали в одной из соцсетей, в школе таинственным образом появляется и исчезает мебель. Стало очень уютно благодаря вашему личному контролю, сделано все качественно. На скрытии вы сказали, что мы можем обратиться к вам, если что не так. К сожалению, нам до сих пор не дали мебель в столовую, актовый зал, компьютерный класс и спортзал. В столовой всего несколько столов, хотя перед каждым вашим приездом привозят и увозят чужую. Говорят, что дадут, но неизвестно когда. У нас столько, да, мероприятий проводится, но в зале даже некуда сесть. Просим вас посодействовать. Извиняемся, что отвлекаем. С вопросом, куда же девается школьное имущество, глава региона обращается к директору Марине Газиевой. Ну, что я скажу? Сейчас вы увидите то, что есть. В первом же помещении глава региона убеждается, что поступившая к нему жалоба была вполне обоснованной. В школе учатся всего 1065 ребят, а для того, чтобы все они успели пообедать в такой столовой, не хватит не то что перемены, целого дня. Привозили мебель. Шеф, хӀокхуьнан департамент йолу цхьа проблема яц хӀокху мебель. Я, Ӏийса, хьо вара ответственный. Ахь дон, он чу дон мебель дон, я чу вайтна со кедас. Хьо ответственный, школа ячейн, после дон, юхенчу дон, ответственный хьо. Очу мебель ас хьийна, цхьа проблема яц дон, финансовый. Цхьа бел проблема яц дон. Столовый чу кхотол и тӀахь чу. Палочки ца эс готовый, йол, ас ас мосту дина бу, со кадас. Шун яхь ца хет. Цу тӀехь лелийна мо со школа на дон. Барт на цу тӀехь лелийна мо со. Сакхи. Со динчу. Кхетар хьа бар хилла яхь дас. Ахьа тӀейна поручение ответственно дон, а дон. Относительно яхь, хьо кхетар вар дас. В актовом зале школы занимаются ребята из танцевального кружка, репетируют вайнахский танец. Глава региона выясняет, правильные ли знания о природе чеченской лезгинки получают школьники. ЙоӀ кӀант хилла долчу хенахь, йоӀ муха юкъ яла еза, дӀа муха яла еза Ӏамадо шуна? Ӏамадо. ЙоӀ муха юкъ яккха еза кӀант дон? Приглашение иштта. Муха? Иштта юкъ яккха еза. Муха юкъ яла еза? ДӀа гӀаттина иштта. ХӀан-хӀа. Ай, нохчийн ловзаргахь муха хилла хьалха? ЙоӀ дон, ловзаргахь муха хала йоккхуш шен тӀаьхьа йоӀ волу кӀант дон. Дола деш волуш ву иза цуьнан дон. А, юьрта вуьту ловзарг, примерно дон. Тенгара ву те? А, юьрта. Мичара юьрта? А, Гихи. Гихи, примерно Гихи, хьо Ӏаш, хьо Урус-Мартан ловзарг ваху дас дон. Ткъа Урус-Мартан хьан тӀаьхьа йоӀ ю хьо, массарна дон, хьо цуьнан дола деш вуй хаьа. ТӀаккха хьо ловзар дӀадоьдуш доккха тоьхна ловзар ду, дац хьо юкъа вора хала яра. ТӀаккха дон, хьо гайта беза нуц муха ву дон. Хьо данкка юкъа ваьлла, ахь цхьа го баккха беза дон. Юьртан сий деш, ловзар сий деш, хьо моццал тӀах аьлла гойтуш дон, кхо го баьккхина. Юххьан ешал йоӀ дуй дон, дика бохь боьхь дон, моццал тӀах аьлла, моццал дон, дог долуш ву дон, тӀаккха лаьтта ког туху, хи даккхал чӀо ког туху йоӀ дон, юккъе юкъа дац дон. ЙоӀ дон, шен мукъ юьлла ца луьйту а юкъа дац дон. ЙоӀ шен мукъ юьлла лелча дон, хьо цуьнан дола деш ма вац уже дон. А, хала яккха йиш ю. Нохчий хала мичахь лаьлла хьайна? Иштта куьйгаш хӀунда лоцу хьайна? Охотник вуй, цу Ӏад муха иштта? Вот цигара хьадаьлла ду хьала иштта. Иза йоӀ, белый лебедь, цуьнан нежный хила езаш ю кӀант дон. Хьо гондахь дон, хьан ю аьлла, ларъеш ма ву Ӏад долуш вогӀу со. ТӀах аьлла хила веза хьо, сай санна тӀах аьлла хила веза, онда тар тур буй, со санна онда гайта веза ахь хьо. Борстаг вай ког шарчу хила, ког тухуш, дек, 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 аьлла. Ког шарчу борстаг хила дац дон. А йоӀ дон, ког генге баха ца беза. ЙоӀ тахка езаш яц нохчий йоӀ. ТӀаккха иштта хьо езаш яц, хила нохчий йоӀ иштта. Лебедь гинаш, белый лебедь гинаш, чохь хаза вирдий. И санна хаза езаш ма ю, а кӀант гондахь хьийза езаш ву дац дон. ДӀаюьгуш, схьаялош, йо, йига а егаш, дӀайоша, дӀа а йига шен. Значит, а йоӀ сий деш ма ву. А йоӀ сий деш ца, хила кӀант хьийза хьайн. Ай, хьайн хӀин вай дон, там, гинаш, там боцу шет, ши, уьш цара ловзар сий ца до, нохчий гӀиллакх сий ца до, тӀаккха нохчий къоман культура сий ца до цара дон. Цара шайн луъург тӀехь духарций оьзда боцуш бу уьш, леларций оьзда боцуш бу уьш дон. Ткъа цундела дон, стаг дон, дохк кӀахалуьй хӀу ловзаргахь дац. Цундела муха-муха хила вала веш вац дон, дак, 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 дак. А йоӀ шен юй хаьа шуна, дола деш дуй хаьа шуна. Иштта ду хила. У директора департамента образования мэрии Грозного Рамзан Кадыров интересуется, куда пропала школьная мебель. Со полпред валош, массо а вала веъча, столовой чохь юьзна мебель ю. Со дӀаван дӀаяхьа мебель. Мичара йина мебель? Эй, вовшан кхечу школе йина. Яхь ца хета хьуна. Лёма Берсанукаев здесь же написал заявление об увольнении, а первому вице-премьеру и министру образования республики Рамзан Кадыров объявил выговоры. Правоохранительным органам глава республики поручил провести тщательное расследование на предмет возбуждения уголовного дела. Аза Исаева, Абубакар Абазов при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Новости. Глава Чечни, почетный президент телеканала «Грозный» встретился с коллективом компании. В ходе беседы он ознакомился с состоянием дел и планами на 2015 год. Рамзан Кадыров подчеркнул, что в эфире телевидения и радио много хороших перемен. Появилось много интересных передач, решаются вопросы обеспечения современным оборудованием. Здесь же он озвучил обращение в адрес руководства ЧГТРК. В частности, речь шла о снижении заработной платы некоторых сотрудников и двухнедельных отпусках без содержания, в которые должны были уйти работники согласно предпринятым антикризисным мерам. Директор телерадиокомпании Адлан Бачаев рассказал, что такие действия приняты в связи с возникшей непростой финансовой ситуацией, вследствие чего бюджет компании был сокращен на 15% и возникла необходимость оптимизации штата и расходов. Соответствующие разъяснения до коллектива были доведены. Рамзан Кадыров выразил недовольство этими действиями, отметив, что они неприемлемы для телевидения и, кроме того, влекут за собой негативные последствия, тогда как СМИ выполняют важный труд и для них, напротив, необходимо создавать лучшие условия. Со своей стороны он пообещал любую поддержку. Телевиденехь болу белхалоша, наоборот, вай дона со внимание еш ю дац дона. Белхалоша, хӀокху чохь болчара, дукха болчара, тахана вай дӀахьош йолу позици дона. Деш нах цхьана хенахь бакъдерг ала ца баьхча хенахь. Полици белхало цӀа ваха ца ваьхча хенахь. Цхьа а охрана йоцуш, цхьа а ма йоцуш, любой хӀума дона, вай аьлла позици чекхйоккхуш. Дона, нах ма вевраш дац дона. ХӀинца вай СМИ белхалошна, вай дӀадаханчу шарахь миллиард чем-то ахча доьхна, вайл шозза йоккхал Дагестано 400 миллионов доьхна. Шу дагӀа дан, яла езаш меттана дона, лу ала безаш меттана аша дӀасаийза дац дона. Цхьа а дуьхьал дӀахӀотта ала ца олу, делахь со бехке хир ву. Ас дона, ас аьлча, со нахана юкъахь иштта хир ву, со ахча дезаш хир ву, со винехь хир ву бохуш, хьан ца олу. А язйо хӀора дийнахь, язйо, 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 нийса язйо сан ца дона. Суна сайга хилча дона, хьала а гӀертаре, собарал дона, дона. ХӀара, хӀара, хӀара хилча, хӀара хилча, тхан дерг дона, цхьа хӀума дац дона. ХӀинца шу дерг дона, цхьана министерствехь дац хир сан. Наоборот, любой министерстве средотно шуна тӀетоха дезаш долу зарплата, поощрять дезаш меттана, ахь тоьхна ван ван. Цхьаьнцций дага а ца ваьлла, цхьа а ма ца дина дона. И нийса дан, со вес ларам бу, гергарло ду, уважать ву. Тахана динарг суна нийса хи. Телевидение ларъяйта езаш ю дона, если дона, у вас нет возможности дона, МВД ала, ларъяйтар вел МВД, хир сан, хӀу, на там придумать дийр ду. ТӀаккха командировочный дона, так дона, аьтту бац, ца вахча вала мара, дац дона. Полгода дӀаяьлча дона, наоборот дона, вай йолуш возможности дона, хьалта а дийш меттана ахь цхьанне объяснить ца деш дона. Вай проблема хила там болуш бу шуна дац, хӀунда кризис ю шуна дац, аьтту массарна кризис ю аьлла. Конечно, кризис ю дац дона. Дуьне гӀатта Россин дуьхьал даьлла ду, а вай часть территории Российской Федерации дона. Ну, тахана вай оццул дона, и тысяч рублей дона, срезать дала дона, тӀаккха, хьал галделла дац вай дац дона. Иштта деш ца гӀулла дац дона. Иштта бегаш ца гӀулла. И нах хьума дац. Хьо Ӏадлан винарг, со Рамзан винарг, вайша деш бегаш, ша беги боху бойш, массо а и дӀагойтуш, шийда хилчи, ло хилчи, дов хилчи, хӀу, мел цӀаьмзанаг мел дона, дӀа ала аьлларг вай дӀа а олуш. Накъостий вайша дона. Цундела вайша мела наоборот ларба безаш бара дац дона. И лар ца байта дона. Кхин а вайна цундела дона. Полностью дона. Болх ца беш дӀаваккха. Ледара болх бу аса тысячу бес дона, 700 рублей дӀадаьккхира аса аьлча, со болх дика бен ма бац, наоборот. Со, наоборот, гӀо бен бу, 700 рублей дӀадаьккхича дац. Со хӀуьтту эгби цхьа ма дийр ма дац. Наоборот, болх бу Ӏами. Если не справляется, увольняю. Сих дац. ДӀанисде дац дона. Болх беш хилча, хӀутту дӀаваккха. Зарплата дона, хила ма деза, беллоши дона. Ас сун карор дона дац. Хьуна командировке вайта ахча, а безопасность даре ахча, сун карор дона. Ахьа ма дика болх беш. Ваьллина хӀара дац дона. Иза дика болх, ахьа суна вон болх бина, иштта дац дона. Цундела хьажа дона, чехка тахана дац. ДӀанисде дона. Зарплата ши дӀакхачде массерий дац дона. Шун юкъа дона, массо беллочуна. Дика болх беш, вон болх беш, баркалла, Дела реза хуьлда. Дела реза хуьлда, дика ма ву дац дона. ХӀунда аьлча дон, Дела реза хилча, бен вай дика хила йиш юй, хила йиш яц дон, Дела реза хилча дон, Дала мукъ лахь дон, вай вониг нисдур ву. Вай дуккха а дон, Ӏадалан бахьана долуш, внимание йина, накъостал дакъа йитина. Кхин дийр ду, шу доцуш тхан йиш яц. Ну, сан чӀогӀа дехар дара юха дон. Болх хӀорамма дон. Шех доьзна долуш санна, и ша дерг телевидение гӀуллакх нохчийн къоман болх бар дац сан. Я ас болх ца бахь, тхан муссум галдер ду-кх аьлла, дог-ойла яцахь цунна дон, цунна хӀумма дӀагӀур дац. Соьх ду, от меня зависит, дац кхидӀа. Судьба телевидения, судьба нашего народа дон. Ас бахьана лелачохь по воле Всевышнего, муссум хьанисар ду аьлла, дог-ойла яц, цу цхьаьна дӀагӀур дац. Дала аьтто бойла, Дала тӀаьхье беркате бойла дон. Также глава республики отметил роль журналистов в общественной и политической жизни. Он призвал их быть патриотами и трудиться во благо народа. Более того, Рамзан Кадыров сказал, что необходимо показывать не только позитивные стороны из жизни республики, но и негативные. В качестве примера он привёл 20-ю школу, которая была отремонтирована совсем недавно. 20-я школа хӀара дон, таеш дон, ма деза ахча дӀалой дон, берашна мелла сиха условиш е дон, школа хӀара тае аьлла. ДӀахӀиттийча дон, дӀайоьллуш вон ас циге, столовый чохь мебель ю, массо а спортзал чохь, массо а условиш ю чохь дон. ШолгӀа полпред эца вон ас циге дац дон, цо ша гӀур вара аьлча. ТӀаккха столовый юьзна чохь мебель ю, массо а ма ду. Суна яжа тахана цхьана директоро 20-я школа йина анкета ду цуьнан дон. Рамзан дон, чӀогӀа дика болх бинера, школа дика тайинера, уют ю. Делахь шу каждый шу массо а догӀу дон. Кхечу школе мебель йоккху столовый чу дон, спортзал чу, шу дӀа ма дӀахӀоттахь шайна аьлла. Кхин а ван, хуьлла ма дац им дон. Холчу хӀоьттина, суна ара кийра дог ара ца долуш дон. Чехка вице-премьер первый дон, Ӏийса Тумхаджиев, и курировать еш хилла волу. Министр, руководитель департамента, мэр, хьан дило олий, проверка йолу. Нана елла сан школе дон, столовый чохь дон. Ши стол ю, до арара до паркехь хьовш долу ши гӀант ду чу вахьадиллина. Массо а дан дина, иччу йилла мебель юй шу аьлча, департамент ответственный волу дон. Ю, цхьа а проблема яц, и чекхдаьлла аьлла цо. ХӀокху ара цунах теша а теша Ӏад а йина, цо хӀун дина? ДӀайоьллича, 61-й школе мебель хьа а йина, вахьа а йиллина. Представь, дан, иччу йилла шу иццо хӀун ахча дер ду? И цхьаъ виснера къенчара хьалха до Советский Союз воспитанный бу, церан цхьаъ виснера белло. И оццул дон неблагодарный, оццул дон безбожник, юха цхьа а дин доцуш, цхьа а гӀиллакх доцуш, цхьа а ийман доцуш. Представь, ас хӀун эр ду иза бераш дон? Ас шуна массо а условиш юй шу? Ю, боху, со волийла, хӀун дан сан? Сайх са эхь хеташ, тхан бераш со чу ваханчу, сайх са эхь хеташ, Ӏийна сан делахь дон. Оццул дон дин доцуш, оццул гӀиллакх доцуш, оццул оьзда йоцуш, шен берех эхь йоцуш муха хир делахь? Гордиться ма ву со. За короткое время качественно, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бохуш. Хьан столовый чу иццвала муха хьур яц? Эхь ма ду и дац, оццул оьзда йоцуш муха хир дац дон. В завершении встречи Адлан Бачаев подчеркнул, что замечание главы Чечни будет устранено в кратчайшие сроки и будут созданы лучшие условия для эффективной работы. А Рамзан Кадыров поручил председателю правительства Абубакару Эдельгериеву взять на контроль данный вопрос и принять соответствующие меры. На главной сцене республики прошёл дебютный концерт ансамбля «Фирдаус». Молодой коллектив представил зрителям песни и танцы, воспевающие богатую духовную культуру вайнахов. Почётным гостем творческого вечера стала глава Чечни. Тему продолжит Луиза Хатуева. Первый сольный концерт девичьей хоровой капеллы «Фирдаус» собрал полный зал гостей. Один из ведущих хоровых коллективов республики уже заявил о себе как самобытный ансамбль, привлекающий своих зрителей особой манерой исполнения. «Фирдаус» вай республикехь йолуш йолу тобанаш, творческий тобанаш юкъара уггар хаза, уггар еза цӀе йолуш, уггар къона ала мегар долуш тоба ю, хӀора шаьш дӀабуьйлабеллачхьана дуьйна, цхьа эстрадный агӀонаш тӀе ца кхийдина ца Ӏаш, уггар хьалха нохчийн къоман фольклор, гӀиллакх-гӀуллакх леларций, духарций нисбала гӀерташ хьабохуш бохуш. Тахана дуьххьара йоккхара сольный концерт аьлла представлять еш йолу, вайн гойтуш йолу программа, программа кхолла цхьана а коллективна атта а дац. Иза делахь хӀокхара хаза къахьега, хаза болх бар бахьана да ма лахь, массарна хаза хеташ, вай дерриге реза долуш болх хир бу хӀокхунах. ТӀагӀан керла программа хӀорш вовшахтухуш, хӀорш дӀагойтуш, хӀорш вовшахкхетта хилча, хӀокхарна духарций, массо а агӀор хӀокхарна оьшучуьнций, дуьххьара хӀорш кхоьллинчхьана дуьйна, и гӀо дина ца Ӏаш, ша хӀара коллектив декъал еш, вай долчу веана вай паччахьо, Дела реза хуьлда хьуна, тхан массеран цӀарах лераме паччахь. Поздравить молодых артистов с дебютным выступлением прибыл и глава республики Рамзан Кадыров. Он отметил, что «Фирдаус» за короткое время сумел заявить себя как профессиональный коллектив, и подчеркнул важную роль работников филармонии в развитии культуры народа. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала массо а вочунах лардойла вай. Тахана кхо шо, ши шо бер догӀана, дистхилуш кога доьду хан ю-кх цунна догӀана. А «Фирдовс» уже догӀана, шайн сольный концерт йолуш ю догӀана. Уже баккхий хилла догӀана, вай 1 к 3 дара-кх вай догӀана, боевой догӀана, дӀадоьдучу Нохчийчохь. И санна хӀокхеран догӀана, 1 к 10 доьдуш ду моьтту суна шераш догӀана. Ткъа тахана со воккха ву догӀана, вай махкахь догӀана. Карарчу хенахь дукха хан дӀаяьлла догӀана, коллективо догӀана, шайн программа кхоьллина, и программа догӀана, халкъ юкъе йовзуьйтуш хилар. И церан хьуьнар хилар ду, уьш доьналла долуш майра хилар ду, хӀунда аьлча халкъо мах хадо ма беза цара бинчу балхана догӀана. Ткъа тахана догӀана, вай «Фирдовсо» догӀана, вай самукъадоккхур ду аьлла хета суна. ТӀаккха хӀорамма а догӀана, вай нохчийн къоман культура догӀана, юха кога меттахь лоцуш дакъа лаца деза, тӀаккха хӀорш а догӀана, филармони беллой, уггаре чӀогӀа дакъа лоцуш бу, тӀаккха вай хӀокхеран нийса мах хадош, хӀокхаьрца цхьаьний догӀана, вай хӀокхаьрна накъосталла дахь догӀана, вай кхане а хир ю хӀокхарах догӀана, хӀинца вай дукха бисина бац-кх артисташ догӀана, баккхий хилла уьш уже догӀана. Уьш вай да латта бойла догӀана, уьш дӀаболахь кхидӀа догӀана, некъ дӀакхехьа безаш берш бохуш, массара а догӀана. Доггах Делан дуьхьа ду хӀокхеран некъ ирсе хилийта, хӀорш нийса некъа тӀехь болуш, Делан динций, нохчийн гӀиллакхций догӀана, вай къоман догӀана, истори йовза а йовзуш, къахьега догӀана, иман, ницкъ бар Дала аьтто бойла шу, Дала дукха дахадойла догӀана, Дала тӀаьхье беркате йойла. Здесь же всем участницам хоровой капеллы «Фирдаус» глава республики вручил вознаграждение в размере 100 тысяч рублей, а некоторым участникам коллектива посчастливилось стать обладателями почётных знаков отличия. За вклад в развитие национальной культуры и музыкального искусства Чеченской Республики, высокое профессиональное мастерство награждаются почётным знаком «За трудовое отличие» Умарова Таита Хожаевна, художественный руководитель девичьей хоровой капеллы «Фирдаус» Чеченской государственной филармонии имени Аднана Шахбулатова. Награждается Бачаева Хадижат Хамзатовна, артистка-вокалистка девичьей хоровой капеллы «Фирдаус». Тутаева Хеда Сайталиевна, артистка-вокалистка девичьей хоровой капеллы «Фирдаус». На протяжении всего концерта в музыкальных композициях и постановках девичьей группы повествуется красота чеченских обычаев и традиций. Короткие сценки передают национальный колорит. Хан кхаьчна вай юьртахь керла кхерч кхолла. Нийса бутт баьлча, хьо йогӀур ю алий, дош лохьа со, Малик. ХӀара сел аьхке дашочу гуьйрине дизича, хан йолу ас хьуна. Девичья капелла была создана в 2011 году. Участвуя во многих концертах и мероприятиях, они завоевали сердца слушателей. Их репертуар насчитывает более 100 песен, как чеченских, так и русских композиторов. А работают они под руководством Умаровой Елены, которая также является автором многих песен. Свой финальный выход на сцену девичий коллектив совершил в нарядах от модного дома «Фирдаус». Эту коллекцию платьев первая леди республики Медни Кадырова специально приготовила к дебютному выступлению девушек. Свою благодарность за всемерную поддержку в организации проведения концерта, а также за создание условий в развитии и становлении коллектива артистки выразили творчески. Они подготовили песню, посвящённую национальному лидеру Чеченской Республики. Луиза Хатуева, Дани Хавхаров. Новости. Завершением насыщенного дня главы республики стало пребывание в спортивном зале. Помимо бокса, смешанных единоборств, плавания и тяжёлой атлетики, отдельное место в жизни Рамзана Кадырова занимает футбол. Сегодня состоялось своего рода открытие футбольного сезона. Команда главы республики с новым игроком Абдулкеримом Эдиловым вышла на поле против сборной сотрудников правоохранительных органов. Игра получилась насыщенной. Счёт 3:1 в пользу команды Рамзана Кадырова. Чеченский «Лев», одержавший убедительную победу над своим соперником Тиаго Монако Тасато в грозной битве, сегодня также забил один из самых красивых голов с подачи главного игрока команды. И это был последний материал нашего выпуска. Я желаю вам только хороших новостей. Ӏадика йойла шун.